vaknan ku ta presentá awe i ken ta presentá nan? Ok, kada seksi, dus kada seksi di e vaknan tin un lokal gericht pa splika tur hende kiko ta enserá di vanaf ora bo drenta CB1, CB2, dus siklo básiko, i den bovenbouw. Nos tin ingles, nos tin e idiomanan dus ingles, papiamentu, spañó, hulandes, nos tin arte ku ta CKV, dus tur e disiplinanan di arte ku bo ta eksperensiá awe. Nos tin e informática, nos tin gym, e tur e muchanan cu bin awe nan por forma parti di esaki. Nos tin wiskunde, natuurkunde, scheikunde, biologia, spera mi no ta olvidando yu, pero tur e actienan a prepara masha duro mes, tur e docentenan a forma awe e. Nan a forma awe, nan a traha awe contenido cu tur e muchanan por leef mee con e lesnan. Awe San Nicolas nos a tin un open dag eigenlijk. Pakiko bo ta haci el'e? Nos kier pa tur mucha por experiencia y mayornan tambe por wak kico nos scol ta encera. Si esaki ta algo cu ta yama nan atencion pa nan sa precies kico nan ta haya ora cu nan bin colegio. Cuanto mucha? Bo sa tin espacio pa hopi mucha mas den bin na colegio San Nicolas? E number exacto nos no tin, pero como tur scholiar nos tin e H-vijfnan tambe cu ta bay slag, dus eventualmente mesun ciclo di esnan cu ta bay, jammer genoeg, pero nos ta contento cu nan ta bay, anto esnan cu tin cu drenta. Wel, nos tin basta mayornan cu studiantenan cu a bin. Nos ta trahando awe cu un schedule, dus cada mei ora e vaknan ta duna presentacion. E studiantenan, hopefully e studiantenan nobo cu t'ey cu nan mayornan, nan ta haya un presentacion, un mini presentacion di cada vak, anto nan ta keda ruter di e localnan. Wel, nan semper ta welkom. Ora cu nan mester di nos, nan por reach out, nan por wak mas informacion tambe di via nos Facebook page of e Instagram por ehempel di Leerlingenraad. Anto ta bay tin un dia special tambe cu ta bay tin pa inschrijving. Mi ta sigur cu e tin gana di bisa algo. Dai bo nomber completo y bo ta bayendo Colegio San Nicolas. Con bin? Paso un e ta cerca di mi cas, anto e ta hopi mas facil pa mi cu transport y mi no ta regret mi choice paso mi a conoce hopi hende y maneranan di vaknan nobo, so e ta algo nobo pero toch wel fun. Y mi nomber ta Kiko. Wel, e vaknan sowieso y ya, richting kinan ta bon manera bo caba bo por bay afo anto ba bo ta siña hopi cosnan nobo y na un otro nivel. Cu bo caba zesde klas cu bo bin colegio bo aña ta hopi menos y bo ta bay hopi mas lihe afo. Wel, manera menshoná, ta bai tin tur e idiomanan, tur e kundevakkennan, e disiplinanan di arte, nos sport, ta bai tin presentashon tambe live di nos studiantenan ku ta bai perform di un òf otro manera, dus baile, kanto. E tambe tin e lokalnan unda ku e studiantenan i mayornan por presensiá e studiereisnan ku ta wòrdu hasí dus na kolegio, e sportdagennan ku ta wòrdu hasí na kolegio, e tur e aktividatnan tambe nan por wak na Leerlingenraad su departamento. Dus nos ta invitá boso, ainda boso ta na tempu, nos ta kinan te ku un or di mèrdia. E boso bin presensiá pa boso mes, bin forma parti di e team. I wak pa boso mes esaki ta algo pa boso. E futbol a kaba di pasa, nos ta den volley awor akinan. Dus e muchanan di H-vijf hunto ku leerlingenraad i e dosentenan ta konstant bezig ta forma aktividatnan durante por ehèmpel pauze unda ku nan por praktiká e deporte. Anto e ta bira full un happening na skol pasobra kon ku bai bintu kompetensia ta. Anto nos tin por ehèmpel aktividatnan di Spirit Week, nan tin Valentine's Day ku ta ta full famoso. E Spirit Week by the way ta un dia ku por ta tur dia nan ta bisti tematikamente. Dus e muchanan ta hopi aktivo ku den e skol. Boso por yega, boso ta na tempo. Yega te ku unor nos tin, anto si tin algun pregunta bo ta bay haya un di nos ku nos uniform y bo por semper contacta nos cualkier cos.